Cov ntawm no yog cov radish na, cov ob kab saum nti no ntag. Ho cov ntawm no yog cov zaub lettuce na, thiab cov spinach na, tab tom loj zoo zoo twb zoo muag ntag na. Yog tias lub vij no ces tau muag lawm. Ho sab tom no, tom no rau yav nram no na, cov no yog cov dos ntug hauv paus dos qab zib na. Ho pawg khaub ntawm no yog tab tom cog cov taum thiab cog taub uas nce rau saud na. Ho suam ntawm no na yog kuv cov qij na, peb cog cov qij tab tom loj thiab pham kawg nkaus li na, zoo nkauj kawg li. Nej saib raws li nej saib ntawm no na, cov qij no ntug pham thiab loj kawg na, tab sis fab kawg nkaus li rau qhov tias cov qij no mas peb cog organic xwb tsis tua tshuaj no na, nej saib nroj mas tsaus nti xwb na. Tiam sis cov qij no twb laug ua ntej, cov nroj no yuav tuaj laus lawm, nyaj yuav tau muag thiab na. Tag nrho puag tom no na, 10 kab qij na, tsaus nti no na. Yog tias muaj sij hawm muaj quav nyab, koj yuav quav nyab coj los npoog rau ces nws zoo dua, nws tsis muaj nroj thiab ces cov qij ntug dua na. Tiam sis zoo nkaus li tsis muaj sij hawm thiab, ces thiaj tsis npoog, tso nws cog rau hauv av xwb na, tau cas yuav li ntawd. Ho cov ntawm no yog cov taum lag na, taum zaum tsaws na, twb tawm twb loj siab kawg lawm, kav tias li peb vij no xwb ces tau muag thiab lauj, tab sis yuav tau nthua me ntsis rau na. Ho kab no yog kab zaub, ho cov zaub tseem nyuam qhuav tuaj zom zaws xwb na. Cov taum, cov dos na, cov no cov dos ntug hauv paus na, kav tias cog tau li cuaj kab ntawm no, tsis tshua ntev tab sis mas yeej muag tsis tas lawm thiab na. Cuaj kab no yeej ntau kawg li lawm rau qhov cog tuab tuab thiab. Ntawm no yog cov taub na, cov summer squash na, cov zucchini na, cov plaub kab tsaus nti tom no. Thaum hnub loj tuaj mas txiav tiag tiag plaub kab no. Ho cov no yog cov leej na, cov leej no cog tau plaub kab thiab ob kab no, ob kab no tej hav na, twb ntsuab vog no lawm, kav tias lub 8 hli tej thiaj tau muag na. Ho cov no yog cov zaub lettuce thiab na, yog cov lettuce ua tej tsob tej lub tsob. Kab no los yog lettuce thiab, kab tom no los yog cov lettuce thaib. Ho ob kab ntawm no yog taum qab zib thiab na. Cov no yog cov qab zib. Ho ob kab nram hav zog no yog cov snow pea na, cov taum pluav kib noj, kib xyaw nqaij xyaw zaub tej no na, tab tom tawm ntsuab vog zoo nkauj ntag. Ho kab nram no los yog taum qab zib thiab na. Ob kab tom no rov qab yog cov dos Meskas dos loj na. Cov no los ua leej, cov no coj los ua xyaw nqaij noj qab tshaj cov me na, tsis tsw phem heev. Ci xyaw nqaij los tau, hau xyaw nqaij los tau. Ho kab no zoo nkaus li yog cog zaub txhwb tab sis nkaus nyuam qhuav cog xwb tsis tau pom tuaj na. Cov nram no yog dos xiv lws na, xiv lws thaib thiab cov xiv lws purple thiab kua txob na. Ntawm no los yog kua txob, cov xiv lws thiab na, cov xiv lws mev na, nws cov ground cherry na cov no na. Kab no los lws thiab, cov lws purple thiab ob kab no. Ho kab sab tom no ces rov qab yog cov xiv lws mev na, xi tej lub ntsuab ntsuab. Cov no yog xiv lws na, xiv lws suav na, muaj cov loj cov me, cov liab, cov daj sib xyaw pem daws tag nrho no pem na. Ho cov nram no tseem tsis tau tawm, cov no zaub no twb tawm zom zaws lawm thiab. Ho kab no tod los yog zaub thiab na, yog zaub pag laus na kab no na. Ces ntawm qhov no yog cog taum rau hauv tab sis tsis tau tuaj. Ho tom qab no ces yog cog taub tej no na, thiab cog cov taub suav, cov taub fwb luv li na, rog rau pob kws tej ntawd. Cov txhij cov txhua li, muaj ntau tsav ntau yam. Puag tom hnub no cog tej zaub mev, cog tej mas thij. Ho yav pem no ces yog paj na, paj tsheb noob xwb tuaj ua ntsuab vog lawm, tab sis cov nroj tuaj mas tsaus nti rau cov paj sib tw hlob li thiab na. Yuav cia seb nthua tau li cas tso na, nyaj yuav 8 hli tej mas thiaj tau muag cov no. Cov mas thij no los twb loj zom zaws thiab na. Cov no ces rho ob kab xwb ces tag nrho ces rov qab rho hlo xwb na. Ho cov no yog cov Blazers Flow na, twb huam loj tsawv ntxhov nphoo no na. Kab tias lub 9 hli nrab ces tau muag lawm. Ho cov pem no yog nplooj, cov no cov khiau na, cov khiau los nplooj muag. Meskas nyiam noj heev na, qab kawg nkaus li na. Ho cov no yog cov collard green na, cov zaub khej dub na, cov zaub khej dub no mas koj coj los tsaws nqaij mas, qab thib ib lawm, muab coj los hau xyaw nqaij npua ub no qab tshaj li. Zaub ntsuab tej ntawd na, noj muaj flavor thiab qab heev. Ho cov nram no ces paj dib qaib thiab paj noob lis tawm zom zaws na. Paj noob lis mas tawm rau tom kwj lawm thiab, paj dib qaib los yeej tawm zom zaws lawm. Tag nrho sab puag pem no ti nkaus puag tim hav tooj tim no yog cov paj xwb na. Cov tsaus nti no ntawd yog paj xwb na, ib kab no yog 1 xim, ib kab 1 xim na. Ib kab no kuv cog peb tug ntswg nkaus, kom nws hnub loj tuaj nws sib ib thiaj tsis vau na. Thiab de ib kab no thoob nrad xwb ces twb txaus lawm. Ho raws li cov pem no na, cov no yog cov phiv kaus na. Cov phiv kaus no cog tau cuaj kab na. Cuaj kab luv luv li no pem xwb los nws hnub yeej de tsis tag li na, cuaj kab xwb. Cov phiv kaus no mas ntxi heev li. De cov thaum luaj nkaus ko riam ko txuas thiab luaj tes xoo tej xwb na lawv thiaj yuav na. Loj tshaj ntawd ces lawv tsis yuav lawm. Ho cov tom peb kab tom qab no yog cov hu tias slice na. Cov coj los, cov no mas cia cov lawv cia kom loj loj luaj nkaus ncaj npab mas coj los hlais. Cov no cov tsis tshua muaj noob os, cov noob me na. Ho ob kab ntawm no yog cov marijuana na, cov no mab ntsha ntsuab. Cov no mas Nyab Laj thiab Suav los nyiam noj kawg. Ho Meskas los saj tau lawv nyiam kawg thiab na, cov Meskas lawv mus rau sab tim ub lawv noj noj heev, mas lawv xis kawg. Ho cov no cov zaub Suav na, cov no cov zaub dawb Suav zoo qab qab ntag na. Tab tom tuaj ntsuab vog lawm tab sis mas nroj sib tw hlob xwb na, tseem yuav tau muab txhem tso na. Rau qhov tias peb cog tsis rau tshuaj rau ces thiab tsis tua tshuaj ces rau tsaus nti xwb na. Koj saib cov carrot no los ib yam na, tsis tua tshuaj ua no rau ces yeej tsaus nti xwb, kawg nthua xwb na, nthua tau cas yuav ntawd, cog ntau diam. Pem no yog taum, cov tom no ob kab tom no yog taum thiab cov tom no yog cov paj qhaus na, qhaus nplooj cov yuav coj los pas paj tej no. Cov no yog paj nkaus xwb na. Tab tom ntsuab vog no na. Cov no cov paj uas lus xiab tes zoo na, tab tom ob kab no ntag. Ho cov pem no yog cov snake dragon na, nws muaj peb qho lawm, ib qho lawm yog cov nkaus, ib qho yog cov dawb, ho ib co yog cov liab na. Ho cov no yog cov Dollar Tree na, cov los Dollar Drop na. Cov no silver dollar, cov no yog cov nplooj zoo nkaus daim nyiaj tsw tsw qab coj pas paj kom tsw tsw na. Ho cov sab tom no yog paj qhuav na, cov muaj plaub tsib kab diam na, ntau tsawv na. Npaum li no ces nws hnub ib tsob tsis tawg li ib tsob tawg thiaj tau muag na. Nws hnub yog paj tawg kuv mam rov qab thaij rau nej saib na. Tawg tau zoo nkauj heev nra paug xwb na thaj tsam no na. Ho sab no rau puag tim no yog paj qos xwb na. Nws hnub tawg mas zoo nkauj kawg li na. Tuaj teb mas tsw qab ntxiag xwb yeej tsis nco qab nkees li na. Ho lub caij no ces pom nroj li nroj xwb na, mas qaug zog kawg li, tab sis nws hnub paj tawg mas nkaus li zog loj kawg tuaj na. Ho sab no yog txiv lws noj nyoos na. Cov nej pom pem qab pem toj no yog ntsuab xiab, pem no yog cov taum qab zib xwb na. Taum qab zib thiab dos thiab tej ub no ntau yam. Ho cov no los pem ces yog txiv lws suav nkaus xwb na. Nws muaj cov loj cov nrab thiab cov me na. Tag nrho ib co pem no twb tsis tau tso nreeg rau los yog txiv lws suav tag nrho xwb. Tag nrho no pem los yog txiv lws suav thiab xwb na. Ho sab tom no rau pem ces yog Paj Qos lawm. Ho cov puag nram qab ntawm lub cav rau sab tom ub tod na yog qos Yaj Ywm na, cov muaj tsib rau hom qos Yaj Ywm tiag na. Tam sim no cog tas xwb, cov kaus paj tej co twb tsis tau tawm na, cov tej tsob ua kaus lawm ces koj thiaj pom cov paj twb tawm zom zaws thiab ib yam ntawm no. Ob peb tsob no twb tawm lawm, tawm sib nkhav sib nkhav na. Yog tias tas lub vij no ces yuav pom cov paj tawm tawg nplooj zaws tawm zaws lawm. Tsam no tsis tau pom paj tawm ces tsis paub nthua na, qhov twg tiaj ntees ib yam xwb tsis paub xyov yog kab twg yog kab plawv li na. Tej khoom los tsis tau tawm ntau ces roj xwb na, cov no nyuam qhuav cog tag nrho xwb, tau li peb plaub hnub no xwb na. Cov nroj twb tawm ntsuab xiab lawm. Sab no na, sab no ces yog cov me qos Yaj Ywm ntag na. Cov qos loj qos me, cov qos liab, txhua yam los muaj tag nrho na. Tag nrho lub tiaj no nrad na muaj, qhov no nrad yog muaj li 20 na, 20 kab na. Tawm kab na, ti nkaus puag nram cov paj na, los rau puag nram qhov koj pom tus fej daj daj puag nram ub na na, puag nram cov pob kws, ntoo pob kws nram no los rau pem no na. Ho muaj ib co nyob pem qaum no thiab na. Ho cov no ib co taum thiab ib co zaub thiab, zaub txhwb los cov sunflower los, cauliflower los, zaub pob los txhua yam na. Pob kws los, pob kws suav los, pob kws qab zib los txhua yam nyob tag nrho no, tseem tab tom yuav tuaj xwb. Ho cov ntawm no pom fab tsawv no yog cov dib liab na, dib liab nyob hauv no. Tuaj sib nkhav xwb no, muab cog ntxov zog lawm, cov noob lwj tag lawm, ib co tawm sib nkhav xwb, tseem yuav tau txhab noob rau na, kom rov qab puv kwj rau. Ho cov no yog qos liab na, cov no na. Ho cov no cov cog yub na, koj pom cov no cov pom kwj ntsuab ntsuab tsis tau pom no yog cog qos xwb, cov qos tsis tau, cov kaus tsis tau nto saum npoo av thiaj tsis pom na. Ho cov no ces cog yub ces nej thiaj pom yub tsaus nti no. Cov no mas qab kawg na, no hnub mas khawb mas ntug tej ya luaj nkaus li plaj laub tej thiab na, cej puab rau ncaj npab tej ntawd thiab. Cov no los cog qos thiab na, cog peb plaub tsib kab qos tsaus nti ntawm no na. Ho cov no los yog qos Yaj Ywm tag nrho thiab. Los rau pem no ob kab pem no yog paj hnoob li na, tsaus nti pem no na. Rau puag nram no cog tau ob kab paj hnoob li puag nram ub thiab tsaus nti ntau kawg nkaus li lawm. Cov no yog qos na, saib na, qos tsis tua tshuaj ces zoo li no na. Nroj mas sib tw hlob li no xwb na. Cov ntau ntau tias sib tw hlob no xwb. Khawb tau li cas yuav li ntawd na, nroj laum ib co los tshuav ib co. Yeej tau muag xwb na cov no na. Tawm nplooj zom zaws tab sis mas qe nroj ntau tas zog na. Li no los tsis ua cas, tos hlob tso muab av npog kiag rau xwb. Siab zog li cov no ces ib chim laij los ces muab av npog rau ces cov nroj ntawd ploj tag lawm thiab. Tsis tas nej tua tshuaj li los yeej tau noj na. Cov paj na, cov paj Irish na, tab sis mas nws tawg lig zog lawm, ces ho tsis tau muag ces twb qhuav tas no na. Xyoo no lub ntuj tsis pab li, cov paj no tawg tsis ncaj lub sij hawm muag. Twb dhau lub caij lawm ces mam ho tawg ces tam sim no twb tawg nthuav tas no lawm ces tawg ib vuag xwb na cov no na, tawg no tas no ces cia saib xwb na, tas no xwb na. Yuav rov qab tos lwm xyoo xwb na. Ho cov nej pom chij liab vog ntawm no na, cov no yog cov txiv pos na, cov raspberry thiab cov blue, cov red thiab cov gold na, peb hom na. Ho cov no na dib Hmoob na, cov dib Hmoob moos xais na, tuaj ntsuab vog no thiab na, tuaj sib nkhav no rau puag tom no lawm. Nom hnub mas noj tias cov ob kab tsaus nti no nrad xwb mas ntau lub nroj mas fab kawg nkaus li tam sim no. Ntsia tej nroj no xwb mas zog ntau tas li. Tej paj tej nyuam qhuav hlav xwb, cov nroj twb nrog cov paj sib tw hlav na, loj sib txig zog. Tsis ua zoo saib koj tsis yog tus tswv koj twb tsis paub tias tsob twg yog paj na. Cov no cov lily na, tsaus nti rau puag tom ub xwb na. Cov lily no mas tawm ntau kawg na, hnub tawg mas zoo nkauj kawg lawm. Tab sis muab rhais los xyoo no ua teb tshiab tso no lawm, muab rhais los tso no ces cov av xub zeb no ces nws ho tseem nyuam qhuav huam xwb xwb ces nws tsis tau loj heev na. Cia siab tias yuav loj thiab, cov paj qus no mas tam sim no twb ua cos zaws na, twb yuav tawg na, ob hnub no ces tawg nra pau daj rhuv xwb na. Qhov no tod los paj li xwb na. Ho kab puag nram cov pob kws pom ntsuab ntsuab na paj hmoob lis na. Cov no yog cov khoom, cov no paj, cov khoom flower na, cov tau ib kab zoo no twb hlav ntsuab vog no lawm. Kab tias lub 8 hli tej ces tawg lawm, tau muag lawm, cov no mas tawg zoo nkauj tshaj plaws na. Tawg mas thaij rau nej saib dua. Tam sim no cov paj ntau hom na. Cov paj, nws xyoo los muaj, cov paj no annual xwb los muaj, muaj ntau kawg nkaus li. Strawberry no muaj txog 10 tawm kab rau 10 kab na. 10 kab strawberry no tsaus nti rau pem na, tab sis mas ua nroj muab laum tas lawm nej tsis pom zoo na. Koj saib strawberry twb txi zom zaws na, de hauv hav nroj xwb na. De hav nroj no xwb thiab qab na. Cov no tsis tua tshuaj li na, rau qhov tias cia nrog nroj sib tw hlob xwb koj de tau noj qab dua. Yog koj tua tshuaj rau no rau lawm ces tsis tshua qab na. Koj saib cov no nroj tsaus nti xwb na. Cov txiv mas liab vwj vog xwb na. Cov na, koj saib tsaus nti no xwb na. Twb loj zom zaws na. Thaj no av qhuav zog lawm, qhov no yeej txi lub puav, tiam sis yeej txi kawg li thiab na. Kab tias lwm xyoo ces tsaus nti lawm, lwm xyoo cov no rov qab huam cab hmab thiab ces ntau heev lauj cov no. Nej saib na, nws yeej ua quas hnav zog, koj cog sib nkhav li no xwb, tseem muaj nroj los thaum nws huam no tuaj ces nws yeej txi na, ib tsob yeej txi sib nkhav tsis zoo tom Meskas na. Nej pom Meskas cov lawv ua muag tod mas lawv tso rau kwj xwb tsaus nti na. Tiam sis lawv rau tshuaj rau ces zoo nkaus lawv cov mas txi txib heev. Ho yog koj tsis khoom li ntawd cia nws tuaj raws cov ntug tom no, nws nyob nws tom no kom sib nkhav no xwb ces nws hnub na nws txi puv teb na. Tsob twg los puav leej txi ib yam. Nws yeej ncw koj de no thoob nrad ces tau ntau heev li na. Qhov no ces ob hnub kuv nyuam qhuav muab nthuav tas na. Kuv muab hlau ncaws txog qhov no ces qhov no thiaj tsis tshua muaj nroj. Ho qhov puag nram ub nrad ces tseem tsis tau nthuav ces nthuav tsis yeej ces kav liam lauj. Tawg paj no lawm ces txhob nthuav lawm. Yog twb txi txiv no yog koj mus nthuav nphav rau ces cov txiv no yuav caws lawm. Cov txiv no nws tsis loj zoo nkauj na, nej tsis tau noj. Yog cov tsis tau cog dua no ces kom nej nco ntsoov li ntawd, yog thaum twg cov strawberry no tawg paj nws txi lawm no ces tsis txhob mus nphav nws li lawm. Cia nws nyob nws li ntawd. Cov pem no, cov rhubarb pem no mas cog ntau kab na, ib co tseem cog sab tom ub na, cog ob kab, cov paj los xiav tom no los twb tawg lawm. Tab sis xyoo no muab rhais tshiab zoo no na. Cov no yog txiv lws, noj nyoos txiv lws liab na, cov loj loj, cov beefsteak thiab ntawd na. Ho cov no cov nrab no, cov nrab no mas qab heev na cov no na. Koj tau coj los mus nyob ua kua, coj los ua pizza noj mas qab kawg nkaus li. Ho koj muab hlais tuav xyaw kua txob los qab, ho koj muab ua xyaw nqaij noj los qab na. Ho cov na taum qab zib xwb na, koj saib, yim kab nkaus na cov taum qab zib na, ntau kawg nkaus na. Ho sab tod muaj tsib kab no, cov tsib kab tod ntev dua cov no, cov no yim kab, cov no cov kab lus zog. Coj nej los saib txog li no xwb, nws zaum kom tej khoom no rov qab txi txiv kuv mam li rov qab thaij tso rau nej tau saib pom tias cov taum no kuv cog tuab tuab na, tab sis mas nws hnub seb nws ho txi npaum li cas thiab. Cog tuab no mas nws hnub txi mas tsaus nti xwb os. Coj nej los saib txog li no xwb. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas los nrog kuv saib kuv daim teb na. Mam sib ntsib dua lwm zaus. Bye.